I dey go buy private jet. My fave bought private jet. My fave artist bought private jet, and I cannot buy. Ah, what is private jet I cannot afford? No, nah, it's too small. Hope I dey good like this. Make I no go say these people wey dey sell am. Normally, I be fine girl. Make I count my money. I no even get wig, no worry. Ah, e don complete, I dey come.